Sí. Biamono kigima omurigire bwensoko no kwegena kwane buna ritkuri aho ni gori arengeri twereru na boigo no kwegena kwane buna omogorobo boigo ni gore omotwereru andonsi asore kukwarigania asense moyo moroberi bwo muinore chinsa ni bere chabono butuko rituko rya Jumatano chitariki ninyo mutinyi no yo gatatu ekarabano ngoko tainga twachakira mutinyi asenchera ya bene kigima egepindi go somoroberi mutangani ase omutinyi yiga ogatatu nyoranga ase omoroberi yiga nabo gotubwati asenchera ya bene nabo kogenda asensemo ya Facebook nabo ege mitandao yonsi yekerero nabo gotonyora buna Ensoko TV kero gwachire gari nabo kunyako bago like nabo go share link cheto erinde enyare ko bage gwikira omoroberi onyare ko bago gwikira abantu abange kigima nabo kubeke comment yawo gabo erindo nyara koba tunyakoba tokonya soma senchira ya bene kigima eri atari anele net nyamba nekro ngukwarigania bano asenchira ya bene kigima tuchake omoroberi bo mwene rweri kuria rero ekero tokunchi kunyara koba togusanga no mugano e Crisantos Ombati uyo chikobaga gotwerera ari anyara kobaga gwetera sobugima ekero kende kwagura soro murigereria bwensoko twechaya bwekore bantu mbarobetera makongusiko gaiga nande omoeri oyo babyo kire banyare ko babakoba abantu nande banyare ko baokonya no nyine gesa kukigendete gukina bonoiga ati ntageti kukwana asamange kogera Crisantos nyare ko bagutaraga gase studio nabakunya ko bagotwerera irindo nyare ko bakoigunga Crisantos na orerio yiga naraira yiga anyare ko bagagwetera karanso iketochere karibu sana Crisantos mbiamona sana net santa so gutara na wikase chi studio cheto chensoko mbiamona sana mbiamona kigima Crisantos ni Samarieta zini kongoro kwa Crisantos Mumbo Ombati ino Marieta ne aliarase igatambulisho gya Kenya aigo ni ntume mpesa na bongora no tume mpesa Marieta yuata tata so metiko kwa tumire chibe sorong namba igo no ngayo iboire inche igo ngiboira asakoro kungo kitutu chache north ibe gotoka chinse muchiri chia Kisi Kisi nelo county yane asibono iga Marani sub county Crisantos kero kende mbarenga mwarenga se family gose mbarenga muri ase family bono iga ni gotore batano lakini ni gotwarenga abantu sita rio moke kabisa mokogoti ni gatunyorete kera tunyora bono ngairarie bagaririe kera ninje na renge second last born ngokabo mokogoti yo na sibono nje ndo mokogoti kero tore batano ibombwate sister yemo na ende kama gotwara naba muraba minto bande batatu na inje igombane bona ne sister toro chababira batano kalia kama gato nyorete ngasi tatole bakabona kero keno murigiri yukurigiti umaita ku meeting a Crisantos yo komeka igana rari ari neti ante biro ngwengu batenga kero gagetere mechando byo kirebono rekaniro muntu karazo tabinguna kibugima bwa bwarenge ena kiko ibore tu gakina gocha gocha bakabona mbya mono lineti asiri swali elio inja soko iburo kwane igongi boira asemechande menge mechande kero ngotebe mechando igone mechando abantu bali baetere mechando mumanyete joni ngwingimero mwaka bwere bweyemo nekitogoteba 1985 ase somo nubweke gusi na nebokwana 1985 ibo murigerere na igwete ngaiborwa 1985 ase ngiboire nje no mujibwa marwa ekenyuwe kenyenga ngoyore ya lakini na kanyure kero na renge omoke kera to chibone ba kengire na nje na bona ariko ya nyora asare na nje na turungani ryo aya kero ibira so mutwe emuchibwa marwa kero ibira so mutwe marwa yo wone gatoka na asamba rware dine no botaka boira ine bona baibuli bana no barenga batake kera na bale eba kwenga nande na balevi bono no nye kero ngiboira mwaka oyo 1985 gukina kwane no koragire ya renge shida injara ntunjare ko era minto injara igo bukima bwa kawaida buli bukima ne kabichi esuguma kabichi na twakarukire esuguma ne twakarukire esuguma na twakarukire kabichi kero na chito gocha na ro na zo kuma yenge kabichi ne cabbage ono
bugima bwane bukabo botaka none sukuru nje na chiete jinga kibaibuli bane bale moyo one ya chite kobe coincidence kabe pati embe tutarachi ndobyoka mongina gatonyore erio kero mongina ko banyore miaka rengore kero mongina gatonyore gombate miaka 5 nebere 7 years owarengo mwaka utisaini na mbiri mongina agasira 1992 tokakaga na yoka biko chikoka 1993 mwaka nera kamubwati wone mechandeka mana kumenta mono asenge nchontu abwate onde konyata yo so crazy ko onde konyata yo beire monto munene iga ule gotokonya inginyo letekero torase kebanda chiche abairi no bagoche bamana goteba inga se kebanda ngiye bagoteba inga toba bagane oyo mo aje mwane eri kero mongina gusira tutaragenderera bana simoko bagano mwate bro mwari ngabana sitabone kero mongina gusira mbonsi muri mutwense twarenge mwari eri emyaka rengo igonde myaka 7 lakini bono kalia kakepi oyo mokere oyo mokogoti garenge mitienye 3 iga mongina tigito mwana mitienye 3 na ai kwarenge myaka 7 ingi kiari to mongina na barwarete agarwarete sana achagete kurwara 1991 akarwara sana kaenda boka agacha gusirira tabaka almost after 1 year tuketwa mwirite bosongo inginyore terende buno mugaka na romo irete bosongo akasinya akairwa tabaka akamenya tabaka metienyi akamana gusira 1992 oborwere bwa mwitete lakini rino moke na arengi bono no mboni ga no mbolinga mborwere kibwa arenge tumanyete tengo gatebyo mokaba akaro monginasira mwana uri otigare to moke era tukamurera lakini asinga tagongeti no boreri buri ntu amate ngo mwana moke ngwa ware no nero ngori ngwa ware no ngugorerware no na mabera ewe kobono no nyetware gotebe no tware kumanya pesa yo kugora mabere njarengo wono ko nyabo kima buri toko liboke iga bwatoka na moko mutoko beko ase musolime twakora iga twamwa nere rende na baki na kinete igoro kinya singe ncho mubiro tabwate ngurubuya nere pada je myaka ngesaba era gachagasira wono ngamana ko irali bagalirio bokogoti ndato mino era gasira mwako ya mabadi ndato minto nere akamana kubwati after 1 year mungina gasira era gasira 1993 bona mwatigaire toto ovan mutabate bebe ono tugatigara toto ovan ono rio mugakasira nari abairi kibanda ari bago mutuguta nari abairi bona bago batake tugutubagana nchenge ndase antikete yo ndagende ndugu ya nene nero ya tenete gateba ngabana ba minto nonye turabataka bagonsinya weka ngotema ndasingo nyaramba balenda eri ndugu yawe ngasiki yawe korekera bairu bago ekara baibuli bagusira ndugu yane nigo yarenge suneka abu ali gokora ali kiroteli bonekera nyora inga takunyara gutulenda ne chibesa chiri hoteli ale ko igusa siringi 30 asomutienyi kale 30 shillings was a lot of money 1993 that bopu ilikuwa pesa mingi agacha kanyora takunyara agatira Nairobi agacha kanyora umuntu gitaka mu connect ase section ya security obolendi bosoja agasoe company ko ku BM security ibono kanyoranga kabese ngo bakare gotonyera karake lakini bona kabesa kangatonyera gotoikire ya renge gasi asenge njo kale siminji arenge ikero ngo kwana kale igo 1990s siminji chako bakonji arenge bona ya renge nyago ikumunta ligibwe kuruna obotirimbuka gusi egera abekirwe beserie pasha ime atolete amako baikere amako toikere bono erio baiburi basirire murumi no tebirenga na bakubalenda guchimore skuru ndote yole gocha ondeta yole gocha injena bono murumi no kirenda gocha kubalenda singe mwari gocha skuru abaiburi mbarenga mutari gocha skuru kwa injena ale gocha ndugo ya nene bono era konyochire skuru era nabasometa go kirasi 8 agatikirwa akasoka agachaka kweligari abande bonsi pi mbale go chisukuru inje no moke na lenge nabona isana ta ko ndo skuru lakini asenga ncha yo
amarua aria mechi marua kwenkwa masomo tatakeiri bono masomo tarenge singencho ya marua bone kamara kunyarekana nje gombwate miaka 7 tendo chisukuru endogo yane nero na ari kubwatia egantigete ne miaka ndange 7 kera igabwate miaka 15 kende miaka 7 tari kuchisukuru lakini ento kyo gokumirine heti esukuru yetu tari kogenda igere mugondo gwaitoro gorari lakini Bible imbaro chingencho yoko genda Mbaroji ebaro cha marua bono mukakora na gento gya chitokoba nchenga cha nchina koge na renge ko bwendo go ya neri ngo bwatya na koge yake na renge nkaenda nkamutebya esukuru nse iturugora igere tikatogende tororengi abande bakore esukuru ntu amatenge esukuru no gosoma tu akagitenge bakogenda roza chinde baenda bachia sabaira na mugoroba ona nimotebe tirende tukagenda tutesibeti tukagenda ego nechiange tukachikora rangi kibakora tukagenda bono ritugenda tukamaganda tukanyole batene ne parade ento tuchiye tugatene ne parade ngaka abana bande bagotorigere liga abali mbagotorire inki bana bambesi beti bagugumira babegete uniform torabugete bono lakini ntu ntosogeti kiagera ko yatwana rire mechando motene ne kabisa barede ona kere parade yaera abali mu mwalimu ori gukwana gotenge ebikondo biria ebikondo biri minyoka paka kamwesi bimona kwera gocha abaturugete ebikondo nginyorete sana arengo mu editecha Ano nakimuntu aturuke ebikondo iga tukaminyoka mugesi tukanda tugesi bya maguru ubuyo mete mwana nara mutari gukumi teka bone go muntu agora mege kondo na bora mu bono tugesi bya maguru kale maguta ntu amate maguta yo kweya kaningi turokire ro ni mesa take biore esabuni tu ari kweyaka bono tu ari kugura sabuni ibere tu ari kugura sabuni tu ari kuruka magasi rinye yo gosibichanga no wesibya eyo kweyaka tu ari kugura Rexona ne yo kweyaka rero eyo kweyaka kiara tu ari kugura sabuni lipo galia maguta sabuni ngo irere chinga kietara era Ona muyaka Rexona mwatioka. Yaka Rexona twatioka uyana andeka le bintu bya rakorosi buyo kwe yake sabuni eriga kwamana kugirigenta ukana mu gutabu yageta ukimabuka wakoretura ne skuru rende twesibiri amagoro epahati ekabali net abali mu balimba amatenga ntu bwate bayibuli ne chinta kana tole one epahati ekabengiya njenga genda lento tukaenda nendo weli ane tukaenda nasari kale bintu mbia lengo obune ibono PP1 PP2 playgroup sijui mbia lengo ya lenge nasari 1 standard 1 kila tuenda nasari igatoka no turama kongoranga na iga abanta mamura matambe kwanza bune njenga ro mutambe bono turtambe teiga tukurigereria abana bande korugoro iga bari batebinga ya gaki karwa yenda kirasi ye Bueno, tukagenda kirasi yemo nendo weli ya nendo ntosomete nasari saga tokonya tukakora buya kinde kirasi yemo inje naye twarigwa enye ninje natangana rero next term nendo weli ya nere kutangana mwarenga bangaine competition kingotangana igakoba namba 2 kagutangana inje ngoba namba 2 nabo twagenda netigo tukachakongya gutigana to kirasi nya so masomo itaga cha kirabu abalimu bari nabo bagatu understand wano intuli rosa kale tu akaseli kuchibese cha activity development fund chibese cha magacho pama na gotoseri ngagenda kamole chibese lakini bano indumba maitenga mbatoseri ndete to kusaba pesa pama na gotena mauta tenga inu abana bali mu bwato bokongo karwa bugende kirasime wano mba maitenga nduna bobokongo so mbale gotoseri lakini bagatute binga genda mupime muligia bese mupime uniform kale mesobo koncha lenge mosobo kono lia bantu basa mwire chibando kwanda kwali yo morogoto tukanda tukaone tukawora uniform ona ntu naboto so metege primary school tutaka nitibesa none nduroro nasa na bato konyete iko tukasomera robo kongu bone kabe pati empena na ndagira none nchara nere gachieka bwata ndagira igo bukimo bwiga rero gochinkoro igana batebinga na beka uchabutindi kona kolia ubwari kobora bukima dine tinjenje chitabukato
avocado igembese nari gwakomonengo kuba omote igoro yaguga tindi gochikoineka nareta nachecha iga nomoyi gochintu abwata amaino nari gochechera nabeka echumbi nariga buna rinya bwari ribese ng'ao mata abantu mpaka ine story is a story but it's a real story A real life. tari gento ngoteba ase eng'encho ntagete ku yae the story ng'eterete nari avocado embese nande nari koigose nendorere ekiagera bono enchara igero avocado ekoineka it will take amatuko 7 imana gotoba bono iga ngingo rietaratoba rende igo goika nari korigia chinchera nko komenya so nari avocado eri Bono eria ekero gwasoka mwatebire mo bari mumbachete kobasere school fees mugasoma mpaka ugaika class 9 8. bono nyuma taraiga class 9 erinet ninyore toba kong'ubonde Bokonkio boyo. kero naika class 7 ngarwara ngarwara oborwaire ntamanyete ng'a mborwaire ki onde taiyo manyete bono nase eng'encho ogotatwara chibese family yaitu nentaka Nona ndi chao gose bamuraba amabotatu mino baisike amabotatu mino barenge baro. Mochito igo ndatebe ng'a gose igoragereretigwe ekiagera chiango chiane chionsi ipi echiacheta amasamba none ekero bagochaka ebago expect ebacheni tucha kubarenda bagochaka bwate emechando bono goetani eyo tobwate bono onde taiyo orenge obwate bokonyi bondo gocha story so chianti chiite chiare gocha nchiro chiare gocha chianti basubati bamwe botata ebare gocha kobaikire ka bare korara ka dineti ebare gocha bagenda bwechirani bachi korara ase eng'encho yake obochafu egento twamenyerete amatoke egento ndateba abaibori batutigirete ebisukari amatoke bono ritoke nero twarakonda twatuga twasabora Mwari. twari ekero rigakong'ete bono chianti chiri nabo chiare gocha chiamana gotene na orobago chiaboria abana bari mbuya more korwa orobago twateba mbuya tore lakini ayua era igo bakogenda mwechirani twamana konyora mong'ana ing'e bachete bate ng'a abana bari abachafu masabo ya amatoka abwatekaine koruga esieri paka para abana abachafu lakini mba maeti emechando kitweterete ribaga bagocha batokonye lakini okonyora omonto agocha abana bari mbuya more twateba mbuya tore twakaga ng'a rende oretire nonyeme nonecho no obosigo chibando iga toruga obokima nakwana igo ochire mwechirani twaigwa ng'a ararete mwanyarebe takurara site sing'incho nabachafu mbare konyuna omache seito so nandi tugateba otwarenge chidonti kia tugateba ng'a nyasaye naro igo kero Bono ngweresa kwarenge ng'a eri otarakora grade. nigo ntarakora class 8 ngaika class 5 ngamana kobwara oborwaire ntamanyete mborwaire ki bono ekabe pati embe ntobwate bese bono chindugu chiana chiri otigo oyo ori Nairobi chindugu chiane nchiro endugu ori bari ngobwati bono ne sister yane narenga oyomo tukarigererania bono bandigerete bono ale korara naboka narara rero mambi ngoboka igondo was kubwa igoro Tuchite nyagitari. tinche gitari bese nchiarengo egento twabwate gioke ndugu yane konya yagurire n'eng'ombe yemo n'eng'ombe yemo nakoniwa goikaboriwe koboriwa simite yagwakirwa boriwe ng'eng'ombe ngoni tore rirube ririkwe tuganya omonto okoru Nairobi acha atebe ng'a nonde gusii onye mobwate kende ngoirera prata yaino Nairobi montome rirube rimana korikwa igo kitamba acha komanya ng'a nindwarete eyaire tange emiti nyene nche ndwarete kamachigokwa ase nare korara nande bono none nyumba nare korara ne eriyo obonyansi ebwate ebibao bono obokendo buri bwensi finally ekero nazo tukogenda gitari egatoka nayo mbwate TB erie ya saliri Stage ranga kwegung'anjite bwati stage eyane koya yaikire last stage koya ya saliri ya maano mbono iga naenda chusinga chiwa ku x-ray komanya gose mbiani nataka koiruruka chusi koiruruka ekero gotata koiruruka gochie gose ensende ngo bono ngorigereri bare afya yao na bante batinga
ngente kika kansuia bagante binga medically we have a problem obwate sika kwa bambo dringa kwana kurwara TB ngabangaina ngawate biyaya twa ku x-ray ngante binga no bwate sika no go gotongaina konya asariama so ngente kika kera kine kya kera tende Kenya hapa kabono yona to kwana lakini ndenga tebenga mangana tayo mbono banyore TB ya gusariri na kibo one kara banyora TB ya nsaririga igari nyuma ntara kore chesta mote mwa KCP nigo tuwa kare chesta tole kirasi sano na ibere tamutiri ono kinde tamutiri kare chesta tamutiri standard 7 kare chesta KCP ko kora mote mwa kirasi 8 kero na kore registration na ribono nchage to kurwara tamutiri kirasi 7 igo bono tamutiri ngimaline tetinso meti kirasi 8 ngima tinso miti sengencho na renge nyumba ndwarete abana bari kuri skuru bana bari baminto banafunzi baminto bandetera notes kiri basoma bangoberie bitabo bya name ande bamana batebinga kogotwara kokoigu no bwate chinguru cyo gosoma soma irino gendete kunywa mariogo ni bono ko ya TB atokire ningende kunywa mariogo dine tina ale gotara kuruga paka inkensa gari osengike no murango ari ntare karansa senginje yoko moroso TB nembe TB kwa mara koigunga liberera wate abanga tiangi anda sakendu koko genda sakendu andi kwa igu kendu buri ubwa acid wata kakoira nase so mugaso so okonyora inga mubere tu bwati asota getebuya yento gyangonya tabura linajwa marioga alia nasaga nkonya marioga alia ka respond very fast yani ngaiwe change mubere okange gutwara chinguru nabwata appetite yokoria ngaiwe appetite yachira na ndili atio manya so mochencha rere alafu muntu atabwati appetite is a miracle yani mochencha rere appetite ere iguru encha appetite ere iguru lakini bone igonde tole nchara lakini muntu akoreta kiriya toka na atebinga stand koragera tori koragera igomede ko ya majiri gontiri so ikaro KCP area ika amuna achete kingo nywa mariogo achete okora kingo nywa mariogo nasaga ngonya line ati nandi ko chinya sawo manyetere ro lera banafunzi baite bachandire bakorika buna abana be high school diria ya renge nga APC egento twale kolika yoka ne hisha ne composition nasaga ngonya APCD elia na rako chakera nga APCD wona na kama ni swali number 1 swali number 2 B na ndiki ngukora ndara chaka D C kogenda ko wona nasaga ngonya nganyora max 233 nande na cheta skuru tinso metikira sanani nganyora max 233 skuru ya rako kunganya sore primary school gatoka kitutu cha North wono ande kama kutoka na nje nda namba isana saba na tualenge sarasini kirasi ugakoribye nje bono ngolete biya saba na funsi ponsi ange asaba abana funsi bambuyeta abana funsi naje nariko score bono nyasare ndaga ngonya ngaeta lakini bono chiba choko ende secondary achiro chikabega asiango kero cha tualega asiango obuya bwete skuru chiri ali safu abali mubali okonyole ebali ikire ande mbamanyite chi family wono mbamanyite family yaito nabatakatole so bakanga understand bakante bya kero chibese chiro bakanga option ekero onyo mukanyore tekende leta mokonyoro none chingo leta secondary primary aromba nganje tenga soma bosa chi uniform joka bato tetu kakora no tu asomete lakini kabe pati embendu gweri ane tu na gotebi tu asomete nera akagira sesa no ibere lakini umana kumanya umate ka chete sukuru era abate myaka 15 ali acho te gracia yemo umana wante bia kirale gracia sesa no ibere mente myaka 7 ase 15 22 no na botika sukuru amaye akati sengesh ko yabero gotapa nene igo bono kero nagenda secondary ali bangu option yo koleta chingo bono ninje bieka ndendo gweri ane bono ya tigaire nyomba bono leta chingo leta chibando onye kero ono ne chinyeni kera bali mune ime bakuragira so ekamarako ngasoma ku form 1 baka form 3 bono kinde form 3
Nando boire boli bokairana. Oboiga tipi. Tipi. Ande bokangirana ngangya ko iguchi sign chiringa sign chirina ari ko iguliya. Appetite iriteyo. Katebe gento keri kiranire. Lakini ina inyorete inga na tumete ritu keri monta nyweti chinda tera chiri chia tipi. Ande konya na igure inga. Oisa gutuma. Igo kubona to chaka fresh. Wono rina tumete njenga kaka inga kingo riringo chikokora na bongo extend na one day rina tume edosi ingore. Kumbe na koreta makoso. Wono tipiye ande kangirana rinde form 3. Ande ngarwara bono form 3 nande tinsometi. Igo manyenga igo naboma tenti ipira kini besenji yongo jera nyagitari naboma itabono tipi kera na yimanyeterija mona karo chiba chiko chiko toka kan chiko na gitari umwaka ngo erogocha nande yarankunira so nande gaje kabe pati embi subject chiritina ngachikonya na chori subject chingo na sciences sabu no ereme geography no ereme skuru gocha accounts ono ngakora nganyora ko ngaenda ngitali nganya ko wa maliogo kego nda fatale bono ingo chokora matem form 4 form 3 aro igombo atete bwaki tochieti ntasome tipi lakini hasa ngonya kiriege kana na somete nga apply ngangwani D+. Nata itaje to score. Ngangwani D+. On a D+ yeah. I was not satisfied. Lakini bono nko chikuligere ingo kongirania sukuru. Embu weli ane gacheka mbole. He is a very good person by the way. Agachaka mbole romo nyira bono kwanjisi michako bako chiachire ri kinkorta matemwa form 4. It was 2005. Endo wili kambole. Nko sikiota gata kogenda. Kama tebinje wanda to ko so merobralia. Injege nteki no ndo ko primary. Oborari na tagete. Ande ngisa ko tebi no monto gerete na bwanjete urakumia. Nsekale na gategerere ri ya KBC. Kale. Umuntu pie ko gerete kancho boralia. Yale koro kwenga Charles Omuga kabisa. Bone gata yo marehemu. Menta yao. Waga muibure kwa. Naka muibure. Ale koleta matangazo alinga matangazo ya FIFA na maalum. Na njete sana njira ko yaleta. Wasukangenere. Nasukangenere. Na anda ina roka na gategereire. Umugo ngero tangazo. Wasukangenere. Na ujambo msikilizaji, tunakuletea matangazo maalum pamoja na ya vifo. Kwanza tunaanza matangazo maalum. Kifo cha tangazo. Na ndio sana style. Wana ndio ni kiara tangazo. Nkataka sana kwa swa. Wana ndio wenga mutebe nchoro bora lintakete. Ante byo bora rende grade kekia D+ yongwaneti. Ngajiyo koira. No ancha koirora. Ngamutebe asubuhi na mapema. Onye bese kero. Mamires koronda. Wano ndio we yana mukaya gataka kolete mina chibese cyo kwata kotiringa nonya kanyibwe tasale njenta bisa none era na motebi ngwa machituko macherenga kigeto mugaka to kongire sukuru ukataka kokana ukairora na kabe pati embe ringo chikoirora esira pass ko ya change 2005 na tuwa kote esira pass yeri nkoro ebitabu biga change set puku chonsi pichiri na so mete bono nchiyo 2006 ngachenje sukuru ngaende Ramba Mixed Primary School. Sio primary. Ramba Mixed Secondary. Njete meti high school njeno na sende ngo tebe abantu ngaki njene secondary na so mete tinso meti high school. High school ruma tene liere reporting njibone na rako ende liyo kwenda na koirana. Na abo kamwani kikurera. Bone Ramba aliko na agenda. Nasaga ngonya ngasome miaka evere form 3 na chakerte na form 4. Ngamwani C+. Na temet. Lakini pati ya lenge riringwani tie C+, it was 2007. Konya Ministry of Education in Barata banga C+ ne ko ire university. Ide university grade yake kipia ya lenge B+. So na twaro weso ko university. Okasoe college. Ono college ina ire kapige tanda wiri goswa. Ngosaba nyare ko bagogo tubwatira agabo tukora gendo mutimo kakego
Omurige bwensoko nga kero kende ngambo no karigo kugoswa ase TV yao ni gore me Nsoko TV oboroso bo muguse mu robiri bo mwinuri chinsa owochera chinsa ibere cyakera ritko ya Jumatano weka chinsa isato igore kero toromo gene itokire Crisanta Sombati unyare ko baga gotwerera buna beburi bayibanya itako bagusira pataragende skuru bagatigo bara bakeme chando gocha buna banyare itako bagwetera weka bunanya itako baga gosoma skuru asa beburi abari mu banyare itako bakubarorera amabera weka bano egato ikirigari bunanya itako bagakonyore grade C+ ikikenya itako koko mwari baga yoko genda nagoswa ase skuru iyo nyatako baga gosomera amangana yoboraria igoto cyare to kwira negekege kere busingo kwandiri baga nayo murigere onyaka gukurwa obosemi bwao gwetera se namba yito studio inguchiko kwa egekege kere busi asibanega turagenda aso mutimoko omokego Eye Nsoko TV oboroso bumugusi onye kubwatari bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri ukurye email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego toka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV oboroso womugusi. Kanisa la Kiadventista la Kitengela Mashariki, yani Kitengela West, chini ya uongozi makini wa mchungaji Samuel Rissie, kwa ushirikiano wa kamati ya ujenzi, tunakualika kwa ajili ya mchango mkubwa utakaofanyika tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 2026 katika uwanja wa kanisa hilo. Baadaye utanafasika kupokea neno la uzima kutoka kwa mtumishi wa Mungu mchungaji Manuel Tumpes, katibu mtendaji wa Kajiado Field, chini ya mada Inuka Ukajenge. Nyote mwalikwa. Magega ya televisheni ya Nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakebusani tulikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Mukabora ingerango oyetigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabune mutitire bwetigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Igeteseni kia ogien Nsoko TV. Ibona onge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwekeranu. Tomo chako bwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokoryo keraritko oriechima mosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ebwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori And he's awarded a penalty. Chinchira chito chigekoronigo chirasoko goseliboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV
twachire gutori gisako ky'omugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono n'ekinjira kyago goikaransanse nakobeka etibi yago kwene king'angwa esomi ore gikoro ky'omugusi gwetera omurobiryo bw'igikoro gyaitu hasi tokomera n'abagaka basamwerere n'aboiga bamwe n'abanyika erigukwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi n'emegega ao y'omugusi kera rituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Mensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Mensoko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yagire ngumanga bunalero Nsoko eye Mensoko TV oboroso bw'omugusi Biamono naendo murigire bwensoko andonsi asoren kaite ngano kugena kwane nigo gendete kwego kya no murubiri bw'umwino ririt kuri rero mogeni tu Crisantos umbati yonyara kobaga gotwerera bugimanya ritakobaga gweterekera rengo mwana wikabonoiga ari bonoiga asare kato ndo mutemo ko Crisantos nigo kwanya kobaga gotwerera bono gatotenga nonye gweterete mechando kanyoru borweire ngwa chituka ugafanikiwa bono twatigere karwa ko form 4 kwanya C+. Bone C+ yenga yakwira Bone kananyore C+ yeye ngachanganyora echirani umuhamate galia ulenga se ure okorega ase school gete college Nairobi Aviation College kera leo kora ase college elia agachaga ntebinga tikankoligiriri baga oswaro ngorokira mangana yoboralia kanya motebiri nga inkintagete ngorokira mangana yoboralia oswaro lakini amangana ya school fees werigeria ngamotebi mbya mono ndigeririe bage kyara mama ko nyari bage yarenge gasi ngo ngunche ntamanye kanitirende kaliri safu kera ndigeririe bagaliria akanyora lakini bone ndugweri ya nasi na alikocha komenya konya wairwe transfer igakamete na Ivasha ugakorana bono njenga achicha ngatebyo ndugu yana na nyorere ribaga Nairobi Aviation College kora nje nkonye SMS te moyoka ya school fees na ndo ntemere asenda abege ngorara akabona Ivasha maena agacha baka Nairobi tukaumira nororo akamana kongira somo gisankyo ye kebira ali kerangira aroro akampekara akampebige kana ora apeko komenya na nda aganja kungaka na chibese semester yemo Nairobi Aviation College ndani gongo sabanga gongo akambie kyagera gali ngwa bali kwanja paka chibese kilomutinyi teras mo kana semester ngima na kikwa kachui kwa rure kebira wano kebira ali kana na rengoro ni gona renge njam obugima bwane bospi nana kulina gali korubusi paka Nairobi gali ndene ngorubusi ko kuika Nairobi kwa kachiri no kwa Yesu wano kebira paka town yasibale kwa somere school igona renge ko chano kugoro na limambia ande magoro banairana lakini kebira yalengange so inale korobese challenge nero bono muntu ulinga changanyora ngorosire na inje oyas kwa menya asina amenyete kanyora inga inone njira gukwana no muntu orosire mate uyo kosere tariko tebigenda irine after how long kwa berro konya na bero rang metie nyange sitabono lakini nganyora inga tro chitali moyi tali kende kanyora orosire bono ngachako kwa jisimi chako ko chiachire ngakera ikase ni ane yamete kabangwale asakoro kukamita aga ali amboseri agante binga inchu nimbwateri baga inchu amanyega ngagendo lakini kawangwale na tambe kocha Nairobi town lakini ngatebenga aisoro
kogenda ndo naruka genda naronga genda nandu watara bono naliko namana gutara no kuguru kuruka Wangware na itagali Lavington nacha Kileleshwa State House igali Royal Media nacha gusokera gaiga chipio amana gocha oketa oni nare gusoma ari uchumi house nacha bako na magoroba boigo nare korosa lakini asenye njonata betenga gwika ngoromukia omoroso yu ranya toyo esukuru gali omuntu uria umanyene esukuru eria nganyora no muntu mungwana nkamurigia ngamwerese mechando yane kamutebi kora nche ndigiri no ne kibarua ginda akorega iga tinda etigutigire college njira nsome bakangore gwakore kibarua tu gwakane fi na kore kibarua tingwakane fi na nde bono ina soeto borali bolia konya ne karakaririe ibintu bina chikamera chikona namanyire gutumia go operate bono agante binga yagende se studio galia kabebu ni assistant ye manager ye studio galia mwakonya na nere kwa kwa na gukirini chikamera chiria kera gale kwa ndo sachini konya chibwate buse kwasi bie studio ngababona buna umukolie gasi bie studio studio ye school ngasome myaka ebere twari kogenda sukuru ndakane tifi ukakora bono ngakora kero wakora bono ukagendera ni gasi kero nakore sukuru eria tingendere tina gasi eria ngagenda ngatevi muntu oli gakimbia mono nakorisa nyasaga chaga kora chinjira nganyora attachment ase TV gete yari korokunga Deliverance TV iyo mo pastor ni mo mention ite kyatali asobobe uri korokunga musiri ngagenda aroro kana ngagenda aroro attachment elinga kora ndali gwakanu attachment yo mate kikawaida ne metienye tatu lakini namana akorete metienye ango mwakana ndali gwakanu ngotara kuruka Wangware pako na ndirairana sengi njo ntabwati akiri nchare ngo inga nindiki gasi ya ndi akiri achete gochanga bono teguri bono egento giankonyete abantu bali kira se TV eri ariko Deliverance TV abantu bali kira orori tukelimo umudosi agachari mampya kanyoro ndeta yororo na yoro ninjendo akambule abantu bali ngaibale abantu bali babo mokora bo ngaibale kamate bimbaraika ante akamara ko secretary yaje ali kenga needed urgently cameraman editors nga apply when I apply I was the first person konyorali baka bantu bali bande bakagenda bonsi ngatigara inje no munkwana gite naro nero le utigara to ro ko Evans Mutinda tukatigara sinto babere nere ne intani urenge tukachaka korani station yeli lakini ntu aliko nyale kyagira ya bwate vipindi ebinge akamana kongya koirani oyo moyo agatiga abande nganyorera liba gali dioro kanya wakanu chibesa chingi yatu asicha machinga kiecho 15,000 ide chingi change chingi nade ngwari wakanu konyana ali wakanu so it was a miracle for me konyora chibesa actually na rojenga na atenengira konyora 15,000 ndara nero biyonse ne ya ngara nero biyonse ne yani so chibesa chibo na kanuga nkabanga koriye nyumba yane indua se kasi ni ali asimenyete tebona na akanuri chibesa ngaliye nyumba abu kabangwale tu nyumba ya shilingi 1,500 nalo wakana ono watige na 13,500 natige na 13,500 ngwera gerinde go chiga iga ono ne gali ngolindo ndaji chegasi ngamanya ndende ba muntu ngwakana alefe uline gali ikegasi so nganyole gasi kabireyo oge kakengana na kikwa korte gasi gasi yo ngamana ko yekora yarenge 2010 ngayekora kuchakira 2010 2011 2012 ukarwa kana 2012 yeye ekacheka be coincidence umuntu yo wega sinare gukora gasi skuru ya sinasomete aviation akanga kiresimi from nowhere akante bingo mbati ngayore kumutebi gonde TV getegaiga mambi njondole mudosi akya kwa kiresimi kemambinga boke kochi tukuri gasi era nero kurigeti nero ndigeti dima dinga kianyari kanete abubono
igale sukuru Nairobi Aviation College ngachoro agante bi gonta ketego chake kanisa ni kanisa ye gonta keto monto gongorera coverage kamute binjene ni mbate gasi bado tutagetie ni mbate gasi lakini ko ratoka nenga no tagete ngicho gokore gasi na ndonga kane buye kubwagaria abongocha agante no problem so akamara gonta binyuma ntara chaka mungana ye kanisa eria esukuru aniko ne technician eria dia sina ale gokora na ale kubangusa ci camera konyori sign eria gasi wona hata gitambu ate mokorere kanisa ne TV bono mbe ne technician tokagamba nere akanga kana chibese chingi yakubwauria lakini akanga masharti gokora gasi TV yana ne kanisa TV esukuru ne kanisa kama no problem chile chibese ntakete na bangete chibese chingi ya iko kuruweri mpaka bono nuorega kuruweri mpaka bono nonde lakini bono na chitenga ruwa se sukuru bikira chitaka igora bono TV visually ega kia yuna ale komokora chi program je kanisa kunyatara igora TV ndire tware gokoro na record ne camera na tana chibeka se CD chirikale kwa makobeka se DVD player enda buye watch nyomba kunyatara igora TV bono ekera chi program jire ne chingia agachaga gatwale tamayo ko igore TV akamana ko igore TV ikikakigana na kikwa Bera Vision TV Vision na Bera ororo ko chakiro mwaka 20 tutabo chakira 2012 baka mna to kwa nayo kwa Bera more than 10 years more than 10 years bia mono sana ese ngicho biro tigatumurigirirwa ensoko ribagirinde nyako bagakurunere nkwana yae murigirirwa ensoko bono oyino mugano ye Crisanto Sombati kwegure bunanyara ko bagakwerera anyarete kwa ukina se familia tanya ya renge no kunyara wense agetuma kabisa tachite kukumoyo akaguga kubukirira agenda tara tabire Nairobi gaiga karachi tere tare kuri na gari go chagaiga asa bade asa bari muamenye Nairobi gaiga usasi bari mu Nairobi gaiga no maite distance go tara kuruka wangware mbake town no ni distance ya kuru Kibera we town no nyama maite ni renga because normally they charge around 50 bobu kuru Kibera go town igonta ebinga utara mambio tara maroga the same way karachi te kawangware tina manyanga ngana kyubwate ko sembo semi kyubwate narari akwe kwanyara ko bago konyora ko rwaso mugano yoga ake namba ite studio yere 0788666663 abako nyako bago ko mwa ogosemi akarangu chiko ruri bagaire chisimi isano choka kerando chenga chinsa ni go chigendrete ko butoka kabisa kara kwanyoreri bagenda kingana ki kwanyara ko bago kurware na CTV yaona ituranyara ko batokwigwanana 0788666663 nere namba ite studio nabo onyare ko bagukwana na inde onyare ko bago nabo onyare ko baguko mwa obo ngana yao na kero kenda nyoko bwate ibori uragani anyare ko bagago kwa gago kwerera esi mekero ndo chenga cha sore tkata turabata chisimia senchira yo wango ngelo ensoko ivi Emmanuel Mageto kurwararia nde kiambu akini ngayeri kipajaje no ningana yao ogotebi umbati nererie ni umbati era zile story mpaka na nyoro na wacha mali gawe kero kwa maisha mbia mano na rodi yani story ana wewe story ya familia to akini nende dirasa wenya sana na ndabu atoko kwa watu mwenye mbia mano mbia mono sana Ensoko TV Ensoko TV wairira bia manduira studio wairira bia awo ile cyanya bwaro ko cyona siguri ginya ko rugamira kawo ina ko motevinga auto somiti ente ko magende yo se gro mo le tiwe cyanya garo gende nga ngoko mutaka minya ta tawo go wato ko Yoto asombi ntevinga gende yo si ko kora tuaru kwege nanga ya sai na go wato ko nande ba tenga getu yenje rute na kale Legira como se salió por luego se vía sano, le está coñero como yo guango y gote gote mole merería. Fue en la bago yo soy tipo una era. Bia mono sana. Ensoko TV. Hello. Yes. O mambia koruruma. Vamos a ver na radio watch. Is actually very touching story. Maybe one you ave agenda advice abande actually is a very encouraging story. Bia mono sana na iwete Ensoko TV. Aro Ensoko TV. Yes, wairubia. Wairubia ogukwana na Dennis Mosota musindo na beria njogu.
na bomba ligireti kurwa iga jinse machia muranga bona inche na leo tembe yo minto mbati mbuya mona singe nje yo mukino koremereria okwege na kwaito bono na rorire na ogosemeria na nyasaye gatanga ine bocio gendo ngeyo kirasinye ingo baganiria mayeti ibi yaito ya nsoko rine timbu ya mono no yo minto mbati na ndo murubirio ko toretera kere rituko buno yuri tuko ya rero uru muje kyagera basemi tu amanyire abantu baeteira makongu mbali gocha buno yo minto mbati nebi kong sana gotigwe ntakana no borwaire lakini nyasao tanga na gotio paka ikeire bunariga Mbia mono abana ba minto bakiri tukorigi yande nae boigo mbia mono elo ensoko boiriro bia ukwana na Justus Nyakundi rume ya Ruiru kwero nili omungwano iyo ukwane bakora tosomiria yara mangi bono utatiga bona magoso nkumurusi aligeti gokora ayo tamakuru asiki besa chinke kwenda kinyinge na bogo mai toko tamakuru chinke kinyinge ike kinyinge uve na ande wone ko pitira ne chinke ya era bono bera bwa se kinyinge miaka 10 mbia bono sana simio mweri mbia bono sana soko tv kwenda kinyinge na bogo mai toko kora kananga eriogiria ori tv ni igorire igoro mungono yagotanga akurusiria mago mbwate simio mweri tubaye gukora soko tv Ela Soko TV? Yes, where we are? Hello, Line. Yole. Mbiande. Debe yo pati na ki. Amangana debe na maya. Naende muvumili bura mbivu. Mbiyabona. Elia kabere. Panaponia kuna njia. Asante. Naende ndo jeneneke. Kora. Kenya gyo kubwekere ni nyamira not. Tongo watebiga. Nibwate story yangu etambe sana ngoja wakonyoa. Ndikere message ase namba yewaka. Njenye ndusi namba ya ororo. Ndikere ai message bono ega. Okay, asante. Aya, mbia mono sana. Chisimine chinyingi lakini asenge njo ebironto chikogendera kubugo chisimye karondo chenga chidagika cheto nigo chigendete kominyoka. Mungona narote bagega. Okurusiria magoso gataba kuruchibe chinge okagenda chinyingi lakini nkaitenda kuno kwigena kero muntu ngana ki kero kwanyore birombeta bigutaruka buya babintu. Ngotata getiebe. Naende nataka mutenga ki. Tindwe tia sobo pepuno nanyorete chine chinyinge naira netaria nkamutebiga aki nanyorire nintagete kokuru financially nanyorire muntu kongekana gento gechieto nyanjire nsoke igo nachete ngarisa ini buya na masikani ngaro baka bono nabasani tole bia nkona yayo mweri ucha somurigiri kwete butiko babono nkona yana yo mwerio ditanga ni bamanya sende bono iga I'm a very senior officer njebone iga ne am the general manager Aviation TV, Aviation FM. Na ende engineer administrator. Ase montolia mudosi olionale. Inji administrator ya kanisa ya Yekoro kuchiza teaching ministry. Enkima. Bona ala batebyo muligere liga. Asole tibwe chaya. Na ende tiako ligere lyo bokongo irobo bokongo bolyo bwate. Bokole bobe your strength. Tiga bobe encouragement yao. Igotorre ngabona kero kwanya ole kwa banchara utasoma inga ikobona ngokule mambi no muligiri manyango bokonguri bwata bono iga is a stepping stone to the next level biamana yes biamana sana nkaitenga umurigirire bwensoko kwanyara ko bawo gwesemya go kwegokia anene kigima kwanyoriro bosemya kwegura nga umugano yiga bumbati bunanya eteko bagagutigwa na baibori agakinera obokongu no ni skuru atanya eteko bagakugendera lakini akirere bweke skuru asomwa mwanya eteko bakabate ebikonda bire genda mwesibi akagenda gesibia akairana mabono iga mbuya korekana murochi bunakori genda se kamera ndikora lero ni gali ngotarira na ari koiguro mentiro tebire ngabona maguru na tarete na maguru makamange nyasa umuseseniri ekero bonongo kotenga ekero ogwetera makongonde narororo na banyare ko bagotebanga naki banyare ko bagwetera bakongo kwa bande batebire ngumugano uyo nyare ko bagakobogo semeri kerikende gyonsi ogwetera twara imani keriage kogokora kabo moigenwa umbati nyare ko bagotwere sanga kerare gokora attachment igabwa sarenge
tare gwakanwa lakini tukerimo ebosi aye gachororo akamonyora ere bweka bari bagwakanu mbayo oyo tare gwakanu narora au ndo anyorete gasi aye ntangani na bone gento ngogotena ki imokerera igoro keria gukora kora no moyo bwensi nyasago seseni gwikana ndebiro binde retaria nelenet nyambane endera gotengera Nsoko TV boroso bwo muguzi utkobe